Pa loke ta trata e kaso di Kwihi, mi tin ku bisa esaki ta un kaso nobo, ayera nos tur, meskos ku pueblo, ami komo polítiko tambe a keda informá di esaki mediante di un press release di Ministerio Públiko. Ta un kaso nobo, masha tiki informashon, un kaso den su fase inisial, investigativo, i ku mi ta kere den transkurso di tempu nos lo haya sa mas kiko lo ta bira e akusashonnan dado kaso ku esaki lo resultá den esakinan. Ta trata dos ex politico di mep cu ta keda menciona, no cu nan a worde apunta como acusado, pero cu a keda menciona. Mi tin cu bisa cu pa loke ta trata e aspecto aki, nos ta keda den mesun liña constantemente. Partido mep ta keda para pa integridad, bon gobernacion, ta koperá pa kualkier investigashon ku tin ku tuma lugá. Mirando ku nos ta para pa e dos aspektonan ku mi a kaba di menshoná, nos tin ku bisa tambe kualkier iregularidat ku tuma lugá ku wòrdu hasí pa miembronan òf eks miembronan di nos partido, nos nos standpunt ta keda nos tin ku responsabilisá. Bo kometé un iregularidat, bo tin ku responsabilisá p'e. Esei ta algo ku nos ta keda para p'e pa komo partido. Pero na mes momento mi tin ku bisa personalmente komo polítiko mi ta haya e situashonnan di kasonan ku ta keda keda bin riba mesa algo hopi preokupante.